Тоҕус саастаах төгүрүк тулаайах хаалбыт уол оҕону убайа Сүөдэр үөрэттэрэн кини үтүөтүнэн оччолорго Миша Иванов 17 сааһыгар 1945 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбит. Эдэр исписэлиис Кэбээйигэ Өлөөҥҥө учууталынан үлэлээбит. Ол кэннэ Дьокуускайдааҕы пединститутка үөрэнэ кэлэр. Ол эрэн онно үөрэнэр сылларыгар Дьылҕа Хаан кытаанах өрүтүн көрдөрөр эдэр суруйааччы Афанасий Федоровы, Василий Яковлевы Даланы кытары антисоветскай агитацияны ыыттылар диэн сымыйа балыырга түбэһэн хаайыга угуллар. Репрессия туһунан биһиэхэ улаханнык кэпсээбэт. Ол сайын ити хаайыга түбэспитин иһин хайдах ол хаайыга сылдьыбытын иһин улаханнык кэпсээбэт этэ. Биир кини туга буолла дии, хара мэҥ курдук буолла киниэхэ. Итинник түбэһэ хаалбыта. То уопсай ити сэбиэскэй былаас туга биир суола диэххэ дуу ити толкуйдуур интеллигенцияны бу норуокка бу саха эригэр эрэ буолбатах буолла атын омуктарга эмиэ толкуйдуур бу ыччаты суох оҥороон диэн ол курдук буолан оннукка кини түбэһэ хаалла дии. Хайга олорон Уус Майтаҕа Бриндакит бириискэтин шахтатыгар кыһыл көмүһү хостооһоҥҥо үлэлээбит, хараҥа хаайыттан босхолонон баран санаата-оноото түһэн сынтарыйбатах, хата эбии өссө сайдан буһан-хатан барбыт. Кэбээйигэ билсибиппит. Оттон Бүлүүгэ көспүппүт. Онно көспүппүт кэннэ бу улахан уолбут төрөөбүтэ. Ньургун диэн ааттаабыппыт. Дьэ соһуйуу-мүрүү бөҕө буолбут. Бу хайдах Ньургу диэн аата сахалыы ааттаабыккыт диэн. Дьиэтигэр-уотугар олус бүгүрү тугу барытын көмөлөһө сатыыр. Михаил Спиридонович Бүлүү педагогическай училищетын салайар кэмигэр үгүс көлүөнэ учуутал дьон үөрэхтээбит, ииппит-такайбыт оҕолоро кинини таптаан улахан учуутал диэн ааттыыллара. Бүлүүгэ үлэлиир сылларыттан Михаил Спиридонович Саха сирин араас сирдэрин ааттарын үөрэтиинэн научнай хайысхалаахтык дьарыктанар. Саха сирин бүтүннүүтүн кэриэтэ ону таһынан Магадан, Амур, Чита, Иркутскай областарыгар, Хабаровскай, Красноярскай крайдарга сахалар олорбут сирдэрин кэрийэн материалларын мунньунар. Бу кэпсэппит дьоннорум. Бу ааттара, анкетнай дааннайдара, хэптехана сааһа, төрөөбүт сирэ уонна буоллаҕына кини кэпсээбитэ ханнык тэтэрээккэ, ханнык страницаҕа баара. Хотугулуу-Илиҥҥи сирдэр ааттарыгар улахан суолу-ииһи, улахан картотеканы тэрийбит киһи быһыытынан сыаналанар. Михаил Спиридонович оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары кэриэтэ сахалыы ааттаахтар. Уолаттара бары улаатан, бэйэбит эһээ буолуохпутугар диэри ийэлээх аҕабытын кытта тэҥҥэ үүттээх чэй испиппит. Билигин да ол үтүө үгэһи ийэбитин кытта салгыырбыт үрдүк дьолбут буолар дииллэр. Ол буолан биһи олор кыра эрдэхпитинэ даҕаны наар биһиэхэ эдьиийдэр кэлэн олороллор, убайдар кэлэн олороллор, олору толордон үөрэтэллэр, көмөлөһөллөр. Ыал буолан хайдах тэринэн олороллорун холобур түбүһэ буоллаҕа дии. Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ аата да этэрин курдук саха норуотугар сырдык, ыраас уу сүүрүгүн кэриэтэ, кэнэҕэски ыччакка бары өттүнэн холобур буолар дьоһун олоҕу олорон аастаҕа. Аня Васильева, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн, Дьокуускай.